Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, anŭn plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai. Anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê anai kiăng hmâo biă mơnit, tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yit lê biă kơ mơthưr pơ rĭm čô kơ ayŏng adơi plơi pla. Ƀuôn sang, đa dŏ tơlơi mơak, đa dŏ tơlơi rơngot, đa dŏ tơlơi kơnăp, lu anih phara phara. Yua anŭn tơlơi kơ mă bruă kơ ƀuôn sang, mă bruă kơ ta pô, lĕ djru kơ kiăng đĭ pia sang anŏ ană biă, ană čô đa lŏm ta kơ tơlơi ta mă bruă mă. Samơ̆ kơmơi mơtă tơlơi anai met wa, yua dah thŭn blan anai ta ƀuh laih. Thŭn ñu giăm abih, blan ñu giăm tuč laih. Yua hiư̆m ƀơi ta pơmĭn tơlơi hơdră. Yua dah tơlơi anai ƀu djơ̆ čô kâo ôh, ƀu djơ̆ kâo ih tơña, lu mơnuih tơña kơ bruă, kơ tơlơi rĭm čar hăng tơlơi đaŏ. Yua hơget amăng lŏn ala anai kơmpŭ mă kơ tơlơi đaŏ. Yua tơlơi đaŏ hmâo Ơi Adai hơdip, ƀu djơ̆ Ơi Adai djai ôh. Anŭn hơnai ih ƀuh hơdip lŏn ala anai. Tơdah ih ruai ƀlŏr, plư, lu mơnuih čang hmư̆. Tơdah ih mơnuih hiăp djơ̆ găl hăng tơlơi tơpă, lu mơnuih hil. Tui ih ƀuh laih amăng trang mạng xã hội hơnai ih thâo. Tui ră ruai đa lĕ tui Việt Nam tui hơnai tui mŭt prăk Facebook tui yua ƀơ̆ng prăk. Anŭn yơh tơlơi ƀơ̆ng prăk Facebook anŭn lĕ, anŭn yua hai mặt, có lợi và có hại. Anŭn mrô sa hơnai lĕ ƀing sơdai hơnai, brơi tơ ih răng, ayŏng adơi plơi pla. Facebook ih lăng ñu pŏk prăk anăm ak yơh, samơ̆ tơdah ih thâo yua, ih hmâo prăk Facebook, ñu tla prăk kơ ih. Samơ̆ tơdah ih ƀu thâo yua ôh, ih či nao tơlơi rai luč yơh. Abih bang bruă ih hmâo thành công, ih hmâo tơlơi dưi yơh či. Anŭn tơlơi Facebook lĕ yua hơget arăng yap tin trang mạng xã hội, tự do ngôn luận, tự do thông tin, anai yơh. Tự do lập hội, tui hluai ih kiăng hiăp. Samơ̆ tơdah sơdai, ayŏng adơi met wa. Ƀing phrâo truh anai, đa 20 thŭn, đa 18 thŭn, 15 thŭn, 13 thŭn. Yua Facebook anŭn lĕ, ta ƀuh tơlơi mơ̆n, yua hơget lĕ, pran jua mơnuih ta ih ƀuh laih. Tơlơi arăng hiăp bơni, ƀôdah tơlơi hiăp ak, ñu hŏk mơak tăm yơh. Pơ arăng hiăp sat kơ ñu, hiư̆m pă, ñu hil tăm yơh. Anŭn anai lu mơnuih thâo yua Facebook, ƀiă mơnuih tui tui thành công. Ƀu djơ̆ tui Facebook, bất cứ pô hlơi tui yua Facebook ñu ƀuh prăk mơ̆n. Ñu sui đa ha blan, đa năm blan, đa ha thŭn, đa dua thŭn, đa pluh thŭn kah tui. Facebook tui pŏk prăk ih ƀuh yơh. Yua pă lĕ yua mơ̆ng ta pô. Anŭn ñu iâu, amăng trang mạng xã hội anai lĕ ñu, amăng thế giới anai lĕ, ảo anai ta ƀuh lĕ. Tơdah ta thâo hơdip, ta hmâo tơlơi hơdip mơak. Jing Facebook anăm pơmĭn ôh tơlơi Facebook, tui ta ñu čih hma anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Facebook lĕ, tơlơi lông lăng ih pô, pran jua ih tui gir, ƀu gir. Amăng Facebook ih ƀuh lĕ hơget ih ngă, hơget ih hiăp, arăng ƀuh abih bang. Samơ̆ ƀing hmư̆ anŭn ƀu djơ̆ ƀing hiam ôh hmư̆, ƀing sat hmâo, tơlơi dăp hmâo, ƀing rơhông hmâo, ƀing atâo hmâo. Lu mơnuih ñu hmư̆ ih hiăp. Tăp năng ih ƀuh, tăp năng ñu bình luận kơ ih, ñik ih, hơtŏh kơ amĭ ama ih. Laih dơ̆ng, lu mơta ñu mưč mač ih. Tơdah ih anăm gir, ih či tui yơh. Tơdah ih ƀu anăm gir, ih bình luận kơ lĕ kơ ñu. Ƀôdah ih ñik kơ lĕ ñu, tăp năng ih ƀuh sang ih anai tah ih ñu ih sưng soi. Facebook ih ƀu hmâo thành công ôh. Anŭn yơh. Mrô sa lĕ ih khŏm kơ tơlơi, ñu iâu pran jua jơhul, anăm hil, anăm hơget ôh. Mơ̆ ih mŭt amăng trang mạng xã hội anai lĕ, brơi ih thâo añ pran ih pô kơ ih dưi ngă. Tơdah ih pran jua ih lơr hiam ih lơ̆p tơdơi mơ̆, ƀu dưi thành công ôh kơ tơlơi Facebook anai. Tơl anŭn mơ̆ kơ lĕ ră tơlơi kơ bruă ñu iâu chiến lược, ñu iâu chính trị và kinh tế thị trường anai. Ta pơmĭn lĕ, ui, kơ tơlơi sĭ mơnia kơ čar Mi ƀuñ lah. Tui Đảng Cộng sản hơnai tăm khuai khoang ai tăm Việt Nam hơnai lĕ sĭ dram gơnam pơ Mi đĭ. Laih dơ̆ng sĭ kơtor, ƀôdah sĭ tăp năng sĭ lơblang Mi blơi mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu thâo mơ̆ng anŭn ñu chiến lược ñu hmâo tui hăng tổng thống Donald Trump ih ƀuh hơdră anai. Rĭm čar hĭ arăng ám sát ñu tlâo wơ̆t. Ƀu djơ̆ ôh. Ƀu thành công ôh či. Anŭn anai ñu đĭ djă bruă ñu lĕ hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna, ƀu djơ̆ ƀuôn sang Mi tui kơnuk kơna, ƀuôn sang Mi tui Ơi Adai. Pơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản hiư̆m pă ñu lĕ. Có Đảng, yơh, mới có nhân dân. Có Đảng, yơh. Mơ̆ kơ čuh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh tơlơi yơh phet anŭn. Yua tui anŭn yơh kơmơi kiăng mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi anai abih bang brơi ta ih hmư̆ tổng thống Donald Trump ñu pơhiăp hăng tơlơi hơdôm găl hăng tơlơi geh kơ djơ̆ phiăn mơnuih. Yua anŭn, ƀiă ră anai lĕ abih bang mơnuih lĕ ngă bruă hiam, lu mơnuih hil. Anŭn kơ mrô sa mơi tlaih čun ƀiă kơ tơlơi mơ̆ng trang mạng Facebook anai. Brơi ta ih thâo răng. Kơ thâo răng brơi thâo añ gir. Ih tui yua mơ̆ng trang mạng Facebook. Tơdah pran jua đet dah lŏn ih tui yua. Yua hơget lĕ anŭn tơlơi nao rai, ñu yua có hại và có lợi. Có lợi ih tui nhịn nhục. Ih có lợi. Có hại hơget ih ƀu tui nhịn nhục, ih nao čăm arăng, nao koh arăng, ih nao tơlơi kơđi, nao tơlơi arăng mă krư̆, arăng mă djai ih yơh. Hmâo tơlơi xung đột dua khan, anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi ƀuôn sang, bơni abih bang ta ih, mơi hmâo sa video, ƀơi tlôn anai, brơi ih lăng kơ tơlơi tổng thống Donald Trump ră ruai, kơ hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi, pô tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Bơni ƀuôn sang, brơi ih lăng tơlơi video ƀơi tlôn anai. Đồng thời cũng nhìn lại những chuyển động mạnh mẽ đang diễn ra trên trường quốc tế, đặc biệt là tại Việt Nam, nơi vấn đề nhân quyền, tự do tôn giáo và dân tộc vẫn đang là một điểm nóng được cộng đồng thế giới quan tâm. Bài phát biểu của Tổng thống Donald Trump, niềm tin, quyền tự do và lời kêu gọi cầu nguyện cho nước Mỹ. Trong bài phát biểu đầy cảm xúc tại Bảo tàng Kinh Thánh Museum of the Bible ở Washington, D.C., Tổng thống Donald Trump đã gửi đi một thông điệp mạnh mẽ, không chỉ dành cho người Mỹ mà còn cho toàn thế giới. Đức tin chưa bao giờ phai nhạt trong linh hồn của Hoa Kỳ, và chính quyền của ông sẽ tiếp tục bảo vệ đức tin đó. Ông nói, khi đức tin suy yếu, đất nước chúng ta dường như cũng suy yếu. Nhưng khi đức tin mạnh mẽ hơn, những điều tốt đẹp sẽ đến với nước Mỹ. Đó là sự thật. Đó là sự thật mà lịch sử đã chứng minh. Trong khán phòng, nhiều người đã đứng dậy, vỗ tay, thậm chí rơi nước mắt. Bởi với họ, nước Mỹ không chỉ là một quốc gia mà là một lời hứa. Một lời hứa rằng con người được tạo ra bình đẳng, có giá trị, có phẩm giá, có niềm tin và có quyền thờ phượng Đức Chúa Trời mà không bị chính quyền hay thế lực nào đàn áp. Tổng thống Trump tuyên bố, "Chúng ta là one nation under God, một quốc gia dưới sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời, và chúng ta sẽ luôn như vậy." Sáng kiến mới, America Prays, nước Mỹ cầu nguyện. Trong bài phát biểu, ông công bố sáng kiến quốc gia mới, America Prays, nước Mỹ cầu nguyện. Đây không đơn thuần là một chương trình chính trị, mà là tiếng kèn gọi dân tộc trở về với nền tảng thiêng liêng của mình. Sáng kiến này hướng đến khuyến khích mỗi bang tổ chức ngày cầu nguyện chung, hỗ trợ các tổ chức tôn giáo và cộng đồng thiểu số tôn giáo, tái khẳng định quyền tối thượng của Tu chính án số 1 về tự do tín ngưỡng, bảo vệ các mục sư, giáo sĩ, nhà truyền giáo khỏi việc bị chính quyền hoặc thế lực chính trị trừng phạt vì đức tin. Ông nhấn mạnh, ñu kiăng krê lĕ ƀing čar ƀai ngă sat lĕ đaŏ ñu, ñu kiăng krê ñu. Bịt miệng đức tin. Không ai có quyền lấy đi sự thờ phượng của dân Chúa. Và tôi sẽ bảo vệ điều đó. Nhiều nhà hoạt động tôn giáo, trong đó có mục sư, linh mục, và các lãnh đạo cộng đồng bản địa đã hoan nghênh tuyên bố này như một bước ngoặt lịch sử. Thông điệp đưa ra cho thế giới, quyền tự do tôn giáo là một quyền thiêng liêng. Trong phần kết, Tổng thống Trump nói một câu khiến cả thế giới chú ý. Nếu có bất kỳ chính quyền nào trên thế giới đàn áp tôn giáo, đàn áp con cháu Israel, ngăn cản người dân thờ phượng, thì Hoa Kỳ sẽ đứng lên. Chúng tôi sẽ không im lặng. Ok. Anai ñu tơlơi anai, ayŏng adơi met wa, plơi pla ta ƀuh klă, kơ tơlơi ră tơlơi anai, Tổng thống Donald Trump ñu ƀuăn. Laih dơ̆ng krơ̆ng kơ tơlơi bất cứ čar hlơi tŭ juă tơlơi đaŏ. Lĕ ñu tŭ juă tơlơi đaŏ lĕ jing tŭ juă ană čô Ơi Adai mơ̆ng čar Israel, mơ̆ tŭ ñu anŭn. Pô hlơi đaŏ Ơi Adai lĕ ñu yap jing ană čô Ơi Adai sa đôč yơh. Laih dơ̆ng ñu ƀu lui reh ôh, lĕ ñu pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi pơgang pơ kơ pô anŭn. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai, tơlơi ƀuh Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu thâo kiăng tơlơi đaŏ mơ̆n nô. Yua anŭn ñu yua tơlơi quyền lực kơ ñu, tơlơi kơtang kơ ñu, Cộng sản anai, yua ñu mơnuih lu. Yua kơ tơlơi ling kơhan anai, yua phak tŏ kiăng ngă, samơ̆ tơlơi anŭn ñu pă. Hơnai lĕ nước Mỹ, hơnai lĕ tar ƀar ƀing Yuan, đảng, các đảng cộng sản, hơnai hil chỉ trích kơ Tổng thống Donald Trump. Tăp năng rơmuč mač, tăp năng lĕ kơ pơthâo pô, tăp năng lung tai, rơmuč mač anai yơh. Samơ̆ abih bang bruă ñu nao mơ̆ či čai ră jơlan, kơnang kơ Ơi Adai. Laih mơ̆ng anŭn ñu ƀuăn krơ̆ng. Abih bang bruă tơlơi đaŏ ƀu hmâo pô hlơi găn ôh. Tơdah pô ƀai găn, laih dơ̆ng ngă sat tơlơi đaŏ. Ñu mă drơi jăn ñu pô lĕ mơgang. Ñu kiăng krê pơ tơlơi đaŏ, yua dah tơlơi đaŏ mơ̆ng Ơi Adai brơi laih. Anŭn mông anai Jrai New Free, ih hmư̆ laih kơ tơlơi yit lê, ruă ruê mơtam mơtam hăng ană ƀôn sang ta, brơi ih sem hmư̆ tơlơi rup pơtlon anai mĕt wa, tơlơi tổng thống Donald Trump anai ră lê, arăng ta čun kơ abih bang tơlơi anai mĕt wa. Câu này được nhiều cơ quan báo chí quốc tế phân tích là lời cảnh báo gửi đến các chính quyền độc tài, nơi người dân bị theo dõi, bỏ tù, trục xuất hoặc tra tấn chỉ vì đi nhà thờ, đọc Kinh Thánh hay nói lên niềm tin của mình. Việt Nam trong tâm điểm quốc tế. Chỉ vài giờ sau bài phát biểu của Tổng thống Trump, truyền thông quốc tế tiếp tục chú ý đến một sự kiện khác. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã đến Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch nước Lương Cường. Chuyến thăm diễn ra trong hai ngày 24, 25 tháng 10 nhằm ký kết Công ước Liên Hợp về chống tội phạm mạng, Công ước Hà Nội. Tuy nhiên, bên ngoài nội dung chính thức. Ok, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hlâo, pơjưh mông laih, hmâo mơnit mông. Sang khăp ing hăng tơlơi mơđung, tơlơi yet lê, ruă ruê, ră anai lĕ kơ mơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing lu, tơlơi arăng tơña kơ bruă, tơlơi rŭng răng čar Thái hăng Campuchia. Yua anŭn đưm hlâo dih kơ tơlơi ñu hmâo črông sem čih laih, ƀu hmâo tŭ ư laih kơ tơlơi mă tơngan nao rai, pơpap nao rai kơ tơlơi yua pô tơpă guai anai. Anŭn ră anai lĕ hmâo tơlơi ta ƀuh laih blan mă mơ̆ng blan 11, laih dơ̆ng truh blan 12 anai lĕ hmâo tơlơi hlơr. Tơbiă klĕ, tơbiă mơ̆ng tơlơi kăng guai ƀu tơlơi tŭm tŭ ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang hmâo tơlơi rŭng tơlơi blah ngă ană ƀôn sang ih kơnăp yua mĕt wa. Tui ih ƀuh tơlơi rup pơtlon anai kơ mơi mơđung hăng tơlơi rup ană ƀôn sang djăp anih tăm ƀĕ đuaĭ ih pơdih đuaĭ pơ anai ƀu hmâo tŭk tŭk ôh. Laih dơ̆ng ƀing Thái hơnai tăm ñu yua kơ tơlơi dêh phiơr, dêh por lĕ ƀu hmâo mơnuih kăn yua iâu mơi ƀai không nghĩ lại anŭn lĕ tiar djăp anih. Kơñăm mŭt mơ̆ng thủ đô tăm yơh kơ tơlơi blah anai. Samơ̆ hmâo mơnuih čar mơ̆ng lŏn čar mơkŏn kơ tơlơi iâu thưr kiăng čih hĭ kiăng dua boh lŏn čar anai khŏm tơlơi ră glai. Laih ruă ruê nao rai anăm pơrŭng laih dơ̆ng pơtơnap kơ ană ƀôn sang ôh. Anŭn anai lu mơnuih tơña hiư̆m pă lĕ tơlơi rŭng tơdah arăng blah prŏng pơ mơnuih Campuchia ană ƀôn sang hiư̆m pă ñu nao. Anŭn ta ƀuh laih tơlơi blah mơ̆n wa. Tơlơi blah ană ƀôn sang djai yua. Kơnơ̆ng ƀing ling khan đĭ djai, ƀing khua. Ƀu hmâo djai kơnơ̆ng ñu pơhiăp pơtrŭn đôč. Anŭn tơlơi tar ƀar lŏn ala anai, đa lĕ tơ anai, đa lĕ tang Thái, đa lĕ tui Kur. Lŏn čar Kur, samơ̆ ta lĕ abih bang bruă hơdră anŭn kơnơ̆ng tòa án tối cao Liên Quốc. Ñu ƀuh hơdră kơ tơlơi dua boh djuai anai anai. Tui kơ mơi dŏ tŏng krah lan anai mơi ƀu thâo ôh kơ tơlơi hơdră. kơ tơlơi hiư̆m pă găl tui gơmơi ƀuh lĕ hơdră anŭn hăng tơlơi yua dah tơlơi guai ƀiă đôč. Ka ƀu lĕ ôh lŏn čar. Anŭn tơlơi guai ƀiă anŭn tui ta ƀuh, ih ƀuh laih, tơdah ih lăng amăng trang mạng hơnai lĕ ñu mơđung. Tơlơi ană ƀôn sang ñu lĕ ƀu ư ôh kơ bruă čar Siam anai, tơlơi bư̆ guai, lĕ djơ̆ lŏn ala mơnuih čar Kur. Lĕ dŏ čar Kur lu mơnuih dŏ anŭn rơbăn rơbăn tăm yơh. Đa hma, đa dlê, đa sang, djơ̆ ñu ƀu dŏ ư ôh kơ bruă ngă anŭn. Yua mă mơ̆ng anŭn yơh kơ tơlơi hmâo pơčŭt laih dơ̆ng hmâo tơlơi pơtuh pơphao, tơlơi pơnah anŭn lĕ hlâo lĕ tui ta ƀuh lĕ čar Kur pơnah hlâo. Pơnah hăng ƀing nao ƀuăt păt guai lĕ tui rơsô anŭn. Yua tŏ mơ̆ng anŭn yơh hmâo tơlơi ƀing khua khan trŭn hơdră tơlơi mơdơ̆ng pơnah jing anŏ ñu iâu ling khan, yua anih quân sự Campuchia, mă mơ̆ng anŭn hmâo tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng hmâo dŭm hrơi anŭn lĕ arăng mơđung tơ mơ̆ng lơ 10, tơm brơi anai lơ 11. Kơ tơlơi arăng thưr kiăng čưh samơ̆ dua boh djuai ania anŭn ƀu ư ôh. Ka ƀu hmâo dŏ pơblah nanao mơ̆n dêh. Wah. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng ƀôn sang ih ƀuh kơ tơlơi yit lê. Mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng gơmơi mơđung đa gơmơi mă boh hră, boh hră anŭn lĕ ƀu djơ̆ boh hră gơmơi pô čih ôh. Gơmơi tui kâo pô lĕ, tui ih ƀuh laih, tui kâo sao chép mơ̆ng tơlơi boh hră arăng, ƀing ñu čih, tơdah gơmơi čih gơmơi pô lĕ, yua dah huĭ soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Gơmơi mă hmâo nguồn mơ̆ng anŏ ñu, gơmơi mă gơmơi brơi ană ƀôn sang tơdlăng đa hmâo rup, lĕ đa hmâo boh hră. Gơmơi dah gơmơi čih gơmơi pô lĕ arăng lĕ gơmơi hiư̆m pă ñu iâu xuyên tạc. Lĕ kơ tơlơi tơm Yuan iâu thêm mắm muối. Tơl gơmơi ƀu kiăng ôh, yua anai gơmơi mă hiư̆m ƀai thông tin ta ƀai gơmơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh lĕ anŭn mĕt wa. Kơkuh bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang kơ jing sĭt lăng.